Tha mi a' dìreadh suas leathad gu math cas an ionnsaigh dùin air cnoc os cionn Inbhir Nis, prìomh bhaile na Gàidhealtachd. Nise, o chionn 1400 bliadhna is an còrr, rinn fear eile an dearbh shlighe a rèir seanchas co-dhiù, agus 's e an duine a bha sin Calum Cille. 'S esan a' dol a thadhal air rìgh nan Cruithneach, Rìgh Brìde, aig an robh dùn anns an sgìre. An Cnoc an t-ainm a th' air a-nis, an-diugh, Creag Phàdraig. Agus tha sinn a' dol a leantainn ann an cas-ceum an naoimh air an t-slighe a dh'ionnsaigh a' mhullaich. Tha an dùn air Creag Phàdraig na eisimpleir math air ballaichean gloinnichte, no vitrified, far am biodh clachan gan càrnadh agus gan cur nan teine, gus am biodh iad a' leaghadh ri chèile. Dhèanadh seo na ballaichean na bu dhìonaiche is na bu sheasmhaiche, mar a chì sinn fhathast an-diugh. Tha seallaidhean math o mhullach na creige gu gach àirde, Linne Àird is Linne Mhoireibh gu tuath is gu siar is gu sear, agus am Monadh Liath agus an Gleann Mòr gu deas, àite feumail airson rìgh a bhith ga dhìon fhèin. Bha Calum Cille air tighinn às an abaid aige ann an Eilean Ì a sgaoileadh an t-soisgeul air feadh ceann tuath na h-Alban, agus bha duais mhòr a' feitheamh air ann an Inbhir Nis, rìgh nan Cruithneach anns a' cheann tuath, Brìde, no Brude. Chan eil sinn buileach cinnteach dè seòrsa cànan a bh' aig na Cruithnich, ach tha sinn an dùil gur e Ceiltich a bh' annta agus beachd ann gun robh an cànan aca nas coltaiche ri Cuimris na Gàidhlig. Aig an àm sin bha Gàidhlig agus an creideamh Crìosdaidh a' fàs gu mòr air feadh na h-Alban à Dàl Riata sa cheann an iar, agus mòran a' togail an dà chuid anns na sgìrean Cruithneach. Mar sin bha fios aig an rìgh gun robh miseanaraidh mòr a' dol a thighinn latha brèagha air choreigin. So, chan eil fhios againn le cinnt gur ann às an dearbh àite seo a bha Dùn Bhrìde, ach tha, a rèir na sgeulachd co-dhiù, nuair a thàinig Calum Cille an seo, bha na dorsan glaiste na aghaidh. Ach, le bhith a' dèanamh sàla a' chrann-cheusaidh, dh'fhosgail na dorsan ann an ainm an Tighearna, agus cha robh roghainn sam bith aig an rìgh ach an naomh a leigeil a-steach, agus a h-uile càil, mar a chanas iad, às dèidh sin, na eachdraidh. Nise, tha gu leòr dùin air feadh na sgìre, tha fear air Cnoc an Ùird thall anns an Eilean Dhubh agus fear shìos aig Tòrr Bheathain. Àite eile a tha ceangailte ri naomh, Naomh Beathan, a bha cuideachd an seo. 'S e Naomh Calum Cille fear dhe na daoine, is na naomhan as ainmeile a thàinig dhan àite seo far a bheil a-nis prìomh bhaile na Gàidhealtachd. Ma thèid sinn nas fhaide gu deas air Inbhir Nis, thig sinn gu Loch Nis, far a bheil sgeulachd eile ann mu dheidhinn Calum Cille, a' cur an ruaig air Niseag, faisg air far a bheil an abhainn a' tighinn às an loch. Tha beachd ann gur e mathan a bh' ann, ach 's e fìor dheagh sgeulachd airson innse dhan luchd-turais. Tha Calum Cille na dhuine cudromach ann an eachdraidh dà dhùthaich, Alba agus Èirinn, agus tha e na dhoras a-steach dhan chultar agus cànan a tha ga roinn fhathast air gach taobh de Shruth na Maoile, o Dhoire gu Eilean Ì agus Eilean Ì gu Creag Phàdraig. Tha Naoimh Làithean Ògmhios 2020 a' comharrachadh 1500 bliadhna on a rugadh Calum Cille ann an Gartan, Tìr Chonaill. Ciamar a dh'fhosglas tusa doras dhan eachdraidh?